Aduh jenggernya merek. Baju hijau jangan diganggu, kalau diganggu yang punya mareh. Jemur batik di atas papan. Ambil benang di dalam peti. Boleh kamu bawa pulang nggak apa-apa. Jangan digini-gini, saya ngilu. Gitu. Oh iya. Udah nggak Oke. usah bilang. Kamu bawa pulang. Sana naikin dulu. Nanti. Udah kan? Udah kan? Oke. Ya udah. Ya. Makasih ya. Ya, sama-sama. Ya kan? Benar nggak? Oh, luar biasa, Meng. Wow, emang biasa di luar. Ya kan? Itu artinya tadi dia itu menerima cinta gua dong berarti, Nah, Meng. iya dong, kalau dia nggak mau, bunganya udah dibuang. Ya kan? Hebat. Teman saya aja begitu. Pacaran, kasih bunga, meninggal. Remote, pakai remote. Bukan mobil doang pakai remote, gerobak gua juga pakai remote. Yang buat TV. Hah? Yang buat TV. Bukan, remote TV lain, remote gerobak lain. Oh nggak sama? Hah? Bukan itu, bukan itu. Ini tutup buat kue. Oh udah nggak jualan? Lah jualan, kalau nggak jualan kosong dong. Nih, Tutup. nih ada. Nih, nih, panggil. Udah rapi. Nih, Ini ponakan gue nih kalau mau tahu. hitam-hitam kayak kuaci. Lu, aduh, ngapain nongkrong di sini? Main sama dia lagi. Lu tahu nggak kalau main sama dia? Kenapa, Cang? Ah, Encang. Encang. Lu kalau manggil gue enak, Encang ntar aja gue liwat. Cang, Cang, Angge. Gue bilangin lu kalau di kampung sih. Udah tahu panas. Tahu panas. Jangan diginiin, udah tahu panas. Untung lu tangan, kemarin gua kepala tuh. Untung lu tangan. Gue kemarin orang beli, gue kedeketan nunduk angus bes. Kali gue. Lu jangan. Cang, maaf Cang. Hah? Udah mateng tuh Cang. Marah aja lu. Gua udah bilang di kampung sini lu jangan main media. Lu mau ngapain main media? Ini pakai baju siapa yang terakhirnya gue yang bayar? Lu so aksi pengangguran. Kerjaannya tahu nggak? Cuma nungguin ayam nelor. Kita kalau mau make apa-apa, kalau kita mau pakai apa-apa, pantesin sama diri kita. Ame muka kita, kita pantesin. Lu nggak pantas pakai dasi kupu-kupu. Pantasnya? Pakai robana lu sih. Ini kan saya tadi itu lagi, jadi profesi, jadi sulap, pesulap. Sulap apa lo? Nih sama dia nih, diajarin sama dia, ada asisten dia. Cang. Siapa asisten? Buat apaan? Mana? Ya buat kok ini, buat ini kue, masa buat ngupil? Buat kue. Kue apa? Buat pancong. Oh pakai ginian? Pakai ini nih kalau kurang puas. Tuh. Deng. Jadi kalau misalnya ada yang beli, kalau misalnya ada yang beli, misalnya orangnya jauh, nggak mau datang, gampang gini aja nih. Des, sing. Gemesin orang aja. Ini buat apa ini? Ini kan kadang-kadang kue pancong nih, kadang-kadang nih ya, kan Dingin. suka ada yang dingin, ada yang lecek tuh. Kalau ada yang lecek, orang kurang ini kita teriska. Baru kasih orangnya. Gitu. Beli. Deh, Wo, Apa? beli tambang nih. Beli tambang. Lah iya, Mau ngapain, mau bunuh diri? Gila encang ya. ada perlunya. Ini ada duitnya diambil aja itu. Buat beli tambang apa lu mau kantongin? Ah, ngerepotin orang aja. Ini siapa? Suruh ini. Gua kemarin lo mau teken nih duit. Gua bilang jangan suka. Bawa dia emosi aja sama dia Gua nih. kesel sama dia. Gua bilang lu jangan main media. Main media telur ayam aja nggak netes. Kalau diadu jenggernya merek. Baju hijau jangan diganggu. Kalau diganggu yang punya marah. Jemur batik di atas papan. Ambil benang di dalam peti. Kamu cantik Bang Opi tampan. Kayak Anang sama Asanti. Agak sono dikit. Biar ada perbedaan antara orang kaya dan orang miskin. Emang Bapak? Sendal jepit, bisa ya kakinya pakai sendal jepit gitu ya? Pak, emang juga sendal jepit saya pakai begini. Masa sendal jepit saya gini enak? Emang saya pakai. Nah ini bedanya orang kaya dengan orang susah. Kalau orang kaya ini jadi kaki nggak gampang masuk angin. Kalau ini, angin naik ke atas. Ini yang bikin asam urat itu kan. Ingin tahu perbedaan orang kaya dengan orang miskin? Boleh. Dari batuknya, kalau kamu batuknya, sebelah lain saya. Ini baru batuk ringan, keluar 50.000. Ambil untuk kamu, halal itu halal. Itu berarti sekali, 50 itu bisa makan 3 hari itu untuk kamu. Saya juga, emang bapak doang yang bisa batuk begitu? Kamu bisa juga. Tarzan. Tumben. Pak Tarzan duduk di balai, biasanya duduk di atas gajah. Kamu dari mana? Itu habis keliling-keliling. Habis keliling. Emang lu sangka gua tembok? Nih lihat nih. Ngomong-ngomong ada orang jualan rumah di pantai sini nggak? Pantai? Aku mau beli. Kalau memang bapak mau, Heeh. kasih aja DP. Udah beres. Mau Nggak tanah, mau apa? masalah. DP itu nggak masalah. Ya udah kasih. Tinggal kamu sekarang jujur aja. Ini ada uang 20 juta. Pernah megang uang 20 juta? Ya belum. Belum. Kalau belum ya nggak usah. Serius. Minta DP. Lah kan tadi saya ke rumah bapak. Oke. Ya, Ngapain ke rumah? Lah tadi katanya kalau udah ketemu tanahnya. Oh nanti ke rumah. Saya ke rumah bapak, be. Rumah Ngasih. bapak yang ke rumah saya. Ya ke rumah dong, ngasih contoh tanahnya itu. Ya iya, Di nanti. daerah mana kan gitu. Kasih Oke, tahu. kalau gitu Lu ke kamu rumah tak dia. Siapa? Lu ke rumah dia, masa rumah dia ke rumah lu? Lu ke rumah dia. Lu ke rumah dia kan disuruh. Lu, Lu mau ikut? Hai. Kan urusan gue doang. Lah iya gue tahu, cuman gue cuman bilangin doang. Lu ijak. Pak, ini kan saya doang Mbak ya. Kamu. Kamu ikut-ikut, Pak. Loh, jangan boleh. Jangan sendiri. Gue disuruh nyari tanah. Gue denger. Emang lu sendiri. Lalu ngapain ikut-ikut? Siapa yang mau ngikut? Gak ada yang mau ngikut, siapa yang Ini mau malah ngikut? ribut gimana ini ya? Saya nggak mau ngikut, kata mau ngikut. Udah deh, Pak. Jadi, Jadi, oke kamu tak kasih DP ya. Mana saya juga, Tapi Pak. kamu janji harus ditepati. Oh iya dong. Nih. Saya minta DP, Pak. Nah, ini kan DP ini. Ini DP Persik.